Tira los piès. Pels bòsces. Una rota. E lo margue. Un caluc. Una sònia. La trocha. Les palalhas. Un musicaire. Lo pièis. Lo duganèl. Una pilha. Cossí dirai? Aquò non es. Lo fornil, aquò's la forniòu. La gavèla. Attendez, je le sais, mais lo sanaire. Lo salsissòt. Estraganida. Aquí me carre. Un borret, dos plots, tres sòus. Aquò's acabat. Le calhièr. Lo calhièr. La calhada, non? Ah non, la calhada la mange, jo. Oui, eh ben c'est ça, non? Le caillé, dans le sens du fromage. Ah, mais le caillé du fromage, d'accord, je croyais le cahier de l'école. Ah non, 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 le caillé. Ah oui, la calhada, alors, oui, oui, oui.